mabawi ka no dumteng san labi namnam amin dana kapusin ay pamilyam ipapatim ay manublang narigat tibiyag ay adayusin pamilya no mailiw ka dakat pa'y iyong pugan no nagbay ka itabon mo anda ita tan nadim laydan ay problema anda sikan isna kay makarik na ya makaila na duma-duma ay klasin di problema no isang di tinainan at mandubli bawis na kanan eno madawita bermibaw diri gatis na no masayap kada katumangad at daya makitungtong ta sinay Diyos ay namarswan lumawat sin kaasin na taban bantayan daka ikamang kang sisiya datakot man pakumbaba ta sisiya di mang papigsa yamang arakop ken sikan ta sisiya di mang papigsa yamang arakop ken sikan